Hello guys, hinkhe video parinani swkang ang mo hai khe ni kisa nong bwskango khaina kha. Norok o makeup look no bahai ma tong ano please comments khai sadi. Onek no makeup ni video rok bo tisa tisa rikha. Ephano kaisa phano comments maya. Twma ban video rok aswk selejak bai. Naithoknai aste aste. Aste aste rwnai tei nong follow comments mankha hinkhe se follow nong subscribe rok mankha hinkhe comments rok mankha hinkhe se teibo bwkha mane ang video khaina bwla haiya da. Hey, so hello guys. Nong ni hamjakma tei onek support nango. Support rikha hinkhe se. Mo jaru ni khikrok mo bwskang. Kono gwnang. Support riya hinkhe le. Mo, mo. Muitu to narwk bai khena. Phat phat support khai ridi, phat phat ano ro subscribe tei har protikti video ekta ekta hai like di thani, like rina kunu rang nangya, kunu wngya. Ang bo maya kho, norok bo maya kho, norok like ri phano kun, norok like ri phano kun wngla, ang bo kun maya, nong bo kun maya, amno lupjangwi kun lab kwrwi, chini Tiprasa bai Tiprasa support khai di. Amswk jora nong support khaima bai no ang tini aswk jora phai sok paikha. Haiphano teibo support khai di, ang o jaga se kutung maya hwnkhe kisa jolma phai ko, noksima twi kha ta. Bai sorry. Full watch khaina de khaiya abo nong nijoswo bepar. Hinkhe daily video o full naiya phano like kaisa le ri kalang mano, comments kaisa le ri kalang mano. Bahai khe bwtwi khe video tubuna, chaya hinkhe bwtwi khe sana. Ro abo to saiman ble nai simi no torjama hai khe kha. Muya chakhwi tei logi o jami blai tei moso tei dal. Hinkhe tei logi o thapung bwslwi tongkha hinkhe to onek se thogo. Hinkhe tei logi o wahan tongkha hinkhe to dal o hinkhe to onek se thogo. Sana si kok hinkhe moni chini Tiprasa rokni jotto ni chamung special. Tam himale godok mungsa tei mo mungsa. Hinkhe mo tongkha hinkhe to chini Tiprasa rokni bagwi tei kono se nangya hana tongo. Abono chini bagwi mui kotor wngjago ta. Chini Tiprasa rokni khas agini simi chamung chakhwi, wahan chakhwi, hinkhe godok, a godok pengwi, a godok togwi. Mangso rok khe to fail, mangso rok to chini wansa rokni chamung se nai. Tak se nuklai, nuklai chalai, jotono swrwnglai chalai. Agini hoito to chwng nokni desi tok se chao. He da. Agi bo chao, haiphano kom chao, hwnkhe wansa rokni hwnkhe no. Bong hwnkhe no Kolkata ni ang sana muchungo je wansa rok oyangni to chaya. Wansa rokni chamung hwnkhe bong niramis sukto. Twilik bailik di bahai aborok. Aborok no tan video kisa kisa phunuk khna na. Tabo ang thapung bwslwi dalo rwsinai. Logi thapung bwslwi tong kha, oh, obviously sana kok kwrwi. Obviously bo kinjak bai bo. Thu, apre tapre sai tong. Camera bwskang phai khe je babi tei bo phailiya bo. Rwngnai rok se. Rwngnai rok khe. Songbai nang phaio, ang kun food color bo riya blasa. Sutani demo, tamoni mo, ang saimali. O, koda sakhi hai khe phaikha ble. Sakhi no kholop kang khe phena kai hainai kathi bai sim tikai mtik ma tono. Bo se sorok thang se. Takoro. Hey guys, norok o jaga o Savlon de hin. O sapano nugwi mankha na. O belai kurukna bo kwlai. Saimi amo moni benefit bahai. Ang tabuk obo to use khai paijak na haphano phunuk rikha ta vlog o. Nai nai di Savlon. Tamang sona kana ko. Yang ke mangso. Nai nai di. Kitna perfect dikh rahi hai. Tabuk chwng mangso no rosinai. Muya and dal. Or joto ingredients rijak chini Tiprasa chamung. Or chwng dal rosinai. Wahan rikha khe sana kok kwrwi sade nang. Tabuk chwng koli risinai. Boni bwtha bwtha rok sini plus tangke. Awan rok sima riwan hai ma tongjago. Ko bahai khe na ba. Jotono ani bwkhaktwi khulumma khakchangma yapharwi, tamo himale, tini hinkhe rod ni din, Jagannath ni din, Jagannath din tamo aboni ang aswk saimansukya, haiphano sakha. Hinkhe tini o din no rwgwi, pobitro sal no rwgwi, tini jotono no kha baksa rwgwi nukjak phaima kwlaikha. Hinkhe o pobitro sal no rwktharwi no ang tini dal paratha bo khaikha offline tei, offline tei khainani no, nini nokno phunukna hinwi babwi phaikha. Offline tei khaikha dal no starting bisingo dal paratha ikko, pura fulina starting phai tongo. Naidi. Ula fuli phai tongo. Aboni hingo Jagannath special rod special dal paratha. Norok bo nogo tongtwi khaisai mani jodi no chana muchungwi tongkha hinkhe. Rod special prasad jotono khulumkha. O video no naidi tei comments. Sairik satilil jora nini gorok no nugo ngani samo aswk tong.